Көңіл бұрыңыз, өте қатты айтылған сөз азыр. Уәл макр, айлакерлік, уәл хида, алдо, көз боямалы, финнар, түгі, отқа алып барады дейді. Алдамчылық менен айлакерлік, жаман маңайдегі айлакерлік, ол түгі тозақ алып барады дейді. Чувак ұстаздың айтқан сөзі бар ғой, қытмыр адам. Құшындай, бардығын алдап атам деп ойлайды, бірақ оның ең жаман сыпаты адамдар аны біліп тұрған болады дейді. Адыр адамдардың көйден ашылған заманда шығып отпайыз ба? Туралы? Көкірек ашық, көйден ашық, ақыл есі тұнық дінменен. Адамдарды азыр ұнсауы бар, алдай алмайсыз. Демек, бұл жерде қараңыз, айлакерлік менен алдамшылық түбі тозақ алып барады деп айтады. Түбі тозақ алып барады, Құдай сақтасын. Бұл хадисті имам Ахмад, Мұстад, имам Базар, имам Табарани, имам Муслим алып келіп отыр.